lihtne skeem . Püsikulu , püsikulu , muutuvkulu ja kasumisirge ja punkt siin . Et lahendusi , rakendusi , igasuguseid rakendusi seotud selle graafikuga eksisteerib päris palju . Noh , näitena üks näide , mis mul meenub ka enda elust , on see , et kas teavad siin olevad inimesed , kuidas tehakse plastiktooteid ? Näiteks , kuidas tehakse niisugust plastik topsikut või ? Jah , vormiga . Laias laastus see on nii , nagu kaks metalltükki pannakse kokku , kaks metalltükki kokku ja keskel nende vahel on plastik , tuleb kanalitest , tuleb sinna vahele plastik , on ju . ja üks niisugune hästi suur kasutaja plastikutoodetel on telekommunikatsioonitööstus . Et erinevate mobiiltelefonide variante ja muude telefonide ja muude seadmete variante on palju . Ja üks niisugune vorm on päris kallis , aga siis , kui soovitakse mobiiltelefoni testida , tehakse mitte nii täpne vorm , tehakse ta pehmematest materjalidest ja see vorm peab vastu mingi noh , võib-olla , ma ei tea , tuhat toodet . Et kui väga kvaliteetne plastikuvorm peab vastu kuskil 150 000 toodet , siis see katsevorm , odavamalt tehtud vorm peab vastu kusagil 1000-3000 toote ringis . Et iga nõksuga püütakse seda püsikulu vähendada ja noh , need vahendid , mis selle juures on tootmise paindlikumaks muutumine , selline tootmine , et see püsikulu algul ei oleks mega suur , et hiljem oleks võimalus ümber häälestada . nii , juttu oli meil ka üheks ülesandeks , mis ma andsin , oli laadida alla raamatupidamise seadus . Kes laadis selle alla oma arvutisse ? Kuskil , jah , see on , need , kes ei ole veel teinud , veel kord , lähete koduleheküljele , kirjutate sinna riigiteataja.ee ja otsingusse raamatupidamise seadus . väike fail on ju , pikk ta ei ole , mingi orienteeruvalt kõigi lisadega kusagil 10-15 lehekülge . tulenevalt sellest, et seadust sageli muudetakse , natuke muutub ka sõnavara , siis ärge vaadake niivõrd palju õpikut kui seda seadust . nii , ja nüüd olemegi ühe kõige olulisema tunni juurde tulnud . ja kaks asja , raamatupidamine tänapäevasel kujul leiutati juba üle 500 aasta tagasi Itaalias . Ja Itaalias ühe munga poolt , mul vahepeal oli tema nimi meeles , olen nüüd juba ära unustanud , aga see polegi nii oluline . ja raamatupidamist on vaja kahel põhjusel . Esimene kindlasti selleks , et firma omaks oma tegemistest ülevaadet . firma omab oma tegemistest ülevaadet ja teine põhjus selleks , et kommunikeerida firma majandusliku seisuga väljapoole , esmajoones maksuametile . Kord aastas peavad kõik Eestis tegutsevad ettevõtted , enamasti see on juuni lõpus , esitama tervist , Maksu- ja Tolliametile oma raamatupidamise põhidokumendid . ja raamatupidamise põhidokumendid , aruandlus , on kolm dokumenti . bilanss , kasutatakse ka nime raamatupidamisbilanss , kasumi aruanne
ja rahavoogude aruanne. Samasugune kord, et aastas tuleb esitada need kolm dokumenti, on ka enamuses maailma riikides. Et väikse variatsiooniga mõni lisapaber, näiteks investeeringute aruanne ja nii edasi on ta Venemaal, kuid need sõnadki on suhteliselt rahvusvahelised. Näiteks bilanss on, mul siin on üks ingliskeelne grupp, et ka türgi keeles oli mingi bilanso või midagi sellist. Ja nüüd räägime mõningatest põhimõistest. Et esimene asi, põhimõistest. Põhimõistest, et üldse nende dokumentide juurde minna, põhimõistest. Esimene nendest põhimõistetest on amortisatsioon. Kasutatakse ka sõna kulu. Et levinum sõna või tähendab, ütleme, raamatupidamisseaduses on sõna kulum, aga mõningates juriidilistes dokumentides on ka sõna amortisatsioon. Vene keeles on sõnaks amortisaatsia, ingliskeeles on sõnaks depreciation. Ja oma olemuselt tähendab seda, et vara väärtus väheneb. Iga vara, kui teda kasutatakse, näiteks kas või kingad, autokummid, auto, hoone, tema väärtus tulenevalt kasutamisest väheneb. Autokumm, millega on läbisõidetud 5000 kilometrit, on vähem väärtuslik kui autokumm, millega ei ole läbisõidetud 5000 kilometrit. Ja sellel vara vähenemisel on mitmesugused võimalused või aspektid. Esmajoones füüsiline kulumine. Et me saame aru, et iga asi, mida kasutatakse, füüsiliselt ta kulub ja seetõttu langeb vara väärtus. Siis teine aspekt, mis on selle juures veel füüsiliselt, on ka moraalne vananemine. Näide, mida ma olen toonud, oletame, et läksime Apple'i poodi, ostsime sealt iPad 3, panime selle nurka, läksime ümber maailma reisile, tulime aasta pärast tagasi, aga nemad olid juba välja lasknud iPad 4. See toode füüsiliselt ei ole kulunud. Ta on ikka samas seisus, ta pole pakendist väljagi võetud. Aga varal on toimunud nii öelda moraalne vananemine. Et tema see turuväärtus ja moraalne väärtus on vähanenud. Ja kõik see füüsiline, moraalne ja muu vara väärtuse vahendamine kajastub ka raamatupidamises. On olemas ka raamatupidamislik vara väärtuse vähendamine. Arusaadavalt me ei saa igal ajahetkel hinnata, mis selle vara reaalne väärtus on, kui palju see auto on ära kulunud. Aga meil on vastavalt rahandus, ütleme, raamatupidamisseaduse alamaktidele on meil ees teatavad normid. Näitena seadmed vist oli 5-7 aastat või kulumi normid. Et me ütleme, et selle 5-7 aasta jooksul vara nii öelda kulub ära. Ma tean, et arvutitel on 2-3 aastat.
erinevatel varaklassidel on amortisatsiooni normid erinevad, aga kõik kuluvad. Nii, mis siis veel? Amortisatsioon tähendab vara väärtuse vähenemist ja raamatupidamislikult kajastatakse seda teatavate numbrite läbi. Et ma teen hetke siin kõrvale põike tabelisse. Ja selle tabeli puhul, tagant ka äras mehed näevad. Selle tabeli puhul on meil vara algne väärtus on $17,000. Me ütleme, et esimesel aastal temast nagu $3,000 kuluks ära, et $3,000 võrra kuluks see asi väiksemaks. Siis see amortisatsioon, me selle amortisatsiooni paneme eraldi fondi. No näitena, mida see nagu tähendaks, et toote hinnas kajastub ka masina kulumine. Et me ei saa, noh näitena, et kui me saia müüme, seal ei kajasta ainult jahu, vaid seal kajastub ka tehase vananemine ja selle osa, mis me seal on meil see tehase vananemine, selle me võime panna eraldi fondi, et hiljem soetada uus tehas. Või noh, hiljem taastada vana tehas. Et see on kogutud amortisatsioon ja vara väärtus aasta lõpus on 14,000 ehk 17,000 miinus 3,000. Teisel aastal alustame vara väärtus on 14,000. Me samuti võtame 3000 amortisatsiooni. Amortisatsiooni fondis on juba 6000 ja raamatupidamislik väärtus aasta lõpus on 11,000. Ja nii viie aasta jooksul viimasel aastal on vara väärtus aastat alustades 5000, amortisatsiooni arvestame 3000, fondis on juba 5000 ja aasta lõpus 2000 dollareist amortiseerime asja ära. Tagasi tulles nende erinevate amortisatsiooni vormide juurde või näitude juurde, et veel kord, füüsiline amortisatsioon ei pruugi ühtida raamatupidamisliku amortisatsiooniga. Jah. Jah, vastus on selline, et eraldi tooted on need, mille väärtust reguleerib esmajoonest turu hind ehk nõudlus ja pakkumine. Et see, millest me siin praegu räägime, on tavaline, kuidas öelda, tööstuskaup, mis mingitel tiikimustel võib ka antiikkaubaks muutuda. Et noh, näitena, et kui meil on kaks erinevat, täiesti erinevat objekti on Lasnamäe korter ja villa kesklinna lähistel. Et mis määravad Lasnamäe korteri siukest hinda on ju? Esmajoones määravad ikkagi kulutused, mis on seal elamiseks inimene teeb on ju. Ja kui milliste kulutasemega on võimalik samasugune hoone püstitada. Et seal siukseid psühholoogilisi efekte nimega, näiteks, et mul peab olema maja kindlas linnajaos või olema teise miljonäri kõrval ja nii edasi, et selliseid aspekte on seal vähe. Ja see, millest me nagu siin räägime, on nii öelda, ma ütleksin, tavakaubad, millel on suhteliselt lihtsamalt määratav hind. Näitena autodel on. Et autodest on ka lugu nii, et need autod, mida on välja lastud miljoneid,
noh, Opelid, Volkswagenid ja nii edasi. Nende hinde esmajoones määrab see, kui suur on nende läbisõit ja mis on aastal nad tehtud on. Juhul, kui meil on tegemist mingi imeelukaga, noh, kas hästi vana autoga, mingi inglise pankrotistunud autotehase autoga, siis seal määravad juba, noh, ütleme, kollektsionääride huvi selle vastu. Et see, mis, noh, selles mõttes tuleb lahus hoida, küsimus oli õige, et tuleb lahus hoida turuväärtus ja atraktiivsus ja teiselt küljest siuke tavakaupadel olev raamatupidamislik väärtus. Saite vastuse? Nii. Me igas siukses aspektis, noh näitena, näide, veel näide on ju. Arvuti on laiatarbe toode on ju. Ilmselt ta ei muutu kollektsioneerimise objektiks. Või kui siis väga väikse ja kitsa sihtgrupi puhul. Et kollektsionäärtoodete, antiigil, luksustoodetel, nendel on nende majanduslikku väärtust määratakse teistsuguse loogika alusel. Näiteks käsitrell on tööriist ja esmajoones peab ta töötama. Võib-olla kuskil on mingi kollektsioneer, kes kollektsioneerib ka käsitööriistu, aga tõenäosus talle midagi müüa on siiski suhteliselt väike. Nii. Paar näidet. Et kui meil on kui see on meil raamatupidamislik amortisatsioon ja see on meil reaalne amortisatsioon, et väga sageli seade kestab kauem, kui on tema raamatupidamislik amortisatsioon. Näiteks hoitakse raamatupidamislik ja tegelik. Et hoitakse seadet paremini ja ta kestab kauem. Näitena auto, mis on üksiku eraomaniku käes, kestab paremini kui auto, mis on firmas. Siis teine näide ja reaalne näide, et raamatupidamislik amortisatsioon oli selline, aga reaalne kulumine oli tunduvalt kõrgem. Et see on täiesti reaalne näide. Oli siuke näide, et kui metsamasin, harvester, mis peab keskma kuskil viis aastat, siis kahe aastaga ta kulutab ära umbes poole ressursist või natukene vähem. Ja üks mu tuttavaid, kes töötas metsamasinate müügiga ja liisimisega virmas, seal oli siuke juhtum, et inimesed, neil oli ette nähtud, et noh, nad mingi norm töötundide arv, aga nemad kuidagi moodi blokeerisid selle töötundide lugeja ja ööl ja päeval töötasid 2 aastat järjest selle masinaga. Ööl ja päeval, kõik võimalikel juhtudel. Panid võimsamad lambid peale ja korralikult ei käinud teeninduses ja siis, kui nad 2 aasta pärast selle masina tagasi tõi, siis ta oli juba reaalselt romuks kulutatud. Et raamatupidamislikku väärtust tal oli, aga füüsilist väärtust tal enam ei olnud. Ja sellisel puhul muidugi, mida tegi liisingufirma, järgmistele vendadele pandi lihtsalt peale norm töötundide arv, kohustus käia iga poole aastat ka firma teeninduses ja nii edasi. Et selles mõttes see raamatupidamislik ja tegelik väärtus võivad erineda.
Juhul kui meil on tegemist siukse juhtumiga, et raamatupidamislik väärtus on väga madalaks viidud, siis seda vara on täiesti hea omandada raamatupidamisliku väärtusega. Füüsilist ressurssi on tal kõvasti sees. Üks niuke näide, et kui ma töötasin kunagi ise osakonna juhatajana ja siis oli seal ühes üksuses oli üks inimene, kellel oli ametiauto, ta seda suhteliselt hästi pidas aina. Ja tema auto väärtus oli, see oli kogu aeg tema käes. Ja auto väärtus oli nagu füüsiliselt oli parem kui raamatupidamislikult. Ja siis ta kogu aeg nagu hiilis, ma ei ütle, ta tahtis ütleme seda autot privatiseerida. Et selles mõttes osta välja auto, mille füüsiline väärtus oli kõrgem kui raamatupidamislik väärtus. On need näited nagu haakuvad, saate aru, et veel kord, kui vara väärtus on, tegelik väärtus on suurem kui raamatupidamislik, siis tasub seda vara osta ja kui vara väärtus on füüsiliselt, ta on nirum kui raamatus kirjas, siis seda vara on raske müüa. Nii, amortisatsioon võib olla ka rahaallikas. Mida sellega on mõeldud? Juhul, kui meil on hästi suur vara, me tegutseme suurte püsikuludega businessis, on see sama skeem ja meil on suur vara ja võib juhtuda, et siuke asi, et võib juhtuda selline asi, et meil raha tuleb peale kehvasti, siis firma hakkab nii öelda sööma ise ennast. Näitena, Estonian Air oma suure kahjumiga sööb tegelikult neid varasematel perioodidel soetatud lennukeid. Kas ta siis arvestab näiteks vähe amortisatsiooni, paneb pileti innale masinakulu vähe peale ja nii öelda sööb ära neid masinaid. Ärge võtke seda kui ametliku hinnangut neile, aga võtke seda kui ühte võimaliku lahendust. Ja mida väiksemana näitab firma oma amortisatsiooni, mida väiksemana ja pikema aja perioodi peale, seda nagu ütleme, see taga olev mõte on see, et ma uuendan seadmeid aeglasemalt. Kui me näiteks oma iPadi, meie või firma iPadi amortisatsiooniks arvestame näiteks 2 aastat, siis ostame me 2 aasta pärast uue. Kui me arvestame 3 aastat, siis järelikult me plaanime osta 3 aastat või siuke eeldus, mida me sinna alla tekitame, on 3 aastat. Ja sellisel puhul me võime ka öelda, et me liiga vähe arvestame masinakulu. Võib-olla me sööme ise ennast ja varasematel perioodidel akkumuleeritud vahendeid. Teine amortisatsiooni võimalus, mida kasutatakse, on nii öelda kiirenev amortisatsioon. Ja eriti Ameerikas ja inglisekeelsetes maades, juhul kui on tegemist seadmetega, mis kiirelt vananevad ja enamasti moraalselt, siis nendel arvestatakse alguses nagu hästi suurelt seda amortisatsiooni ja vara viiakse suhteliselt kiirelt nulli. Et siin näeme, et 40% on esimesel aastal, see tähendab 400 dollarit, 1000 dollarist. Teisel aastal 240, et sisuliselt mingi pooleteist aastaga viiakse pool vara väärtusest, kirjutatakse maha. Nii, et see oli amortisatsioon või kulu. Tähendab, kiirenev on ta selles mõttes, et alguses võetakse rohkem amortisatsiooni kui lõpus. Et vara väärtust vähendatakse alguses kiiremini kui lõpus. Ja näide võib-olla on sellest, et
kui asi on mingi väga moderne asi, noh, näitena mingi elektrooniline lulla, siis tema see alguses on vara niuke turuväärtuse vähenemine kiirem ja hiljem on aeglasem. Veel kord sama näide mitmesugused Apple tooted. Järgmine oluline aspekt, mida te kindlasti on teile kas koolis või kusagil õpetatud, on asi, mille nimi on laen või kohustus. Laen või kohustus. Ja siia juurde käib ka sõna, mille nimi on intress. Intress. Näide. Oletame, et meil laenusumma on 10 000 eurot. Ja kui me seda protsessi kujutame mingil graafikul, et pluss on sisse tulev raha ja miinus on väljaminev raha. Et algul tuleb suur port sisse ja siis väikeste portsudena läheb välja. Tavapärane näide. Inimene ostab laenu eest mingi suure asja, ostab näiteks maja, saab selle eest laenu, ostab maja ja siis maksab 10 aastat seda kinnisvara tagasi. See tagasimaksmine võib toimuda kaks viisi. Ja need kaks viisi on kas võrdsetes põhiosades, võrdne põhiosa, esimene viis, võrdne põhiosa. Ja teine viis on võrdne põhimakse. Võrdne makse. Ühel puhul ja me toome sisse järgmise asja, mille nimi on intress. Intress oma olemuselt on summa, mida makstakse laenu kasutamise eest. Näide. Me võtsime praegu näiteks härra Putkemalt. Ma võtsin laenu 10 eurot. Härra Putkema ütleb, et tema tahab nädala pärast tagasi saada 11 eurot. Et sellisel, mida? Nii vähe küll. Noh, sõltuvalt inimestest ütleme, tema tahab tagasi saada 15 eurot, siis sellisel puhul on intress on 50%. Et intress on raha, mida makstakse laenu kasutamise eest. Ja kui meil on see esimene variant võrdne põhiosa, siis tähendab, et laenatav summa on jagatud võrdsetesse portsudesse ja ühel perioodil maksame tagasi võrdse suuruse. Näitena, et kui meil oli 10 000, peaks olema 100 000. Paneme siia. 100 000. Siis viieks aastaks jaotatuna on laenud tagasimakse igal aastal 20 000 põhiosa osas. Kas see on selge see esimene number? Mida? Jah, see on suhteliselt primitiivne, aga julgeks öelda, et kõigest hoolimata 20% inimesi ikkagi või 25% pole eksamil suutud seda vastata. Asi pole nii keeruline kui tundub, aga nii ta on. Teine asi on intress. Intressi makstakse laenu jäägit. Esimesel aastal, kui meil on üleval
100 000, siis 100 000 6% on 6. Ja sellega koos terve laenumakse on põhiosa tagasimakse ja intressimakse ja see on 26 000 euri. Teisel aastal, kui me oleme juba, teisel aastal on meil üleval olev laen on 80 000, siis tagasi maksame ikkagi see 20 000 ja 6% 80 000 on 4800. Ja see teeb kokku üldiseks laenumakseks teisel aastal 24 800. Kõik need asjad leiate ka toodud linkidel, mis on slaidil number 15, mis tuleb kohe. Ja selline graafik oli varasemal ajal levinud maksude tagasi maksmisel või laenude tagasi maksmisel. Väga utreeritud variant on ka selline, et mingil kaugel perioodil toimub mega tagasi makse. On mingi lõpmata summa hästi kaugel perioodil. Need, kes tahavad lugeda, Ameerikas täiesti reaalne lugu Kaliforniast ja see lugu on selline, et üks kooli, ütleme haridusosakond, oma suuruselt oleks see umbes siuke Pärnu Läänema Raplama kokku õpilaste arvult. Ja nemad võtsid 105 miljonit dollarit laenu 40 aasta peale ja 40 aasta pärast tuleb tagasi maksta 1 miljard. Et saate lugeda sellest. Ja loomulikult selle 40 aasta jooksul võib absoluutselt kõike toimuda. Üks on kindel, et need poliitikud, kes on praegu 40 aasta pärast, ei ole võimu juures. Lihtsalt füüsilistel põhjustel. Sest need, kes on 40-sed, saavad siis juba 80 ja need, kes on 50-sed, saavad 90. 40 aastaga toimub väga palju asju. Ei, see ei ole tagatis, see on tagasi makse. Tähendab, ma seda sealt nii täpselt välja ei lugen. Esiteks muidugi tagatiseks on see, et tegemist on koolivalitsusega aina. Ja ilmselt on nende bilansis koolimajad ja koolide grundid. Ja teiseks võib olla laenu garanteerijaks terve munitsipaliteet kõigi oma kõigega, mis tal on. Aina. Et ma ei mäleta, ma lugesin selle loo läbi mõned kuud tagasi, aga need summad, mis seal liigutatakse, et kui me kujutaksime nüüd ette, aina, kui me kujutaksime ette, et näiteks Pärnu ja Läänema need haridusosakond võtaks oma koolide peale 100 miljonit dollarit laenu. Et see oleks nagu, noh, kui öelda, täiesti niuke enne kuulmatu asi. Nii, teine variant laenu tagasi maksmistest on annuiteet. Annuiteet tähendab seda, et algul maksame me rohkem tagasi intressi ja vähem põhiosa. Ja lõpus maksame me tagasi vähem intressi ja palju põhiosa. Tänapäeval on see mitmesuguste keskmise pikkusega laenude puhul väga levinud. Valemid ja
kui palju see reaalne laenu makse on, leiate erinevate pankade kodulehekülgedel. Sellistel puhkudel kipub tervik intress olema kõrgem kui võrdse põhiosaga tagasi, laenude tagasimaksmisel. Mida veel? Nagu te teate, Euroopa ja terve arenenud maailm on majanduskriisis. Ja üheks jukseks, kuidas öelda, majanduskriisi põhjuseks on see, et vahepeal lihtsalt trükiti raha juurde ja raha pakkumine oli hästi suur. Raha oli kerge saada. Et kui raha on kerge saada, siis on ka intressid madalad. Ja inimesed võtsid hästi lihtsalt laenu. Kuna intressid olid madalad, ja eriti just võrdsete makse osade puhul, siis me näeme, et algusperioodidel moodustab intress hästi suure osa laenust. Ja kui see intress on väike, siis on ka see tagasimakse väike. Aga kui intressid hakkavad tõusma, nagu see ka juhtus on ju, ja siis mõnedel kordadel siin 2009-2010, siis muutub inimestel laenude tagasimaksmine väga problemaatiliseks. Näide veel Inglismaalt. Inglismaal anti isegi selliseid laene välja, kus inimesed ostsid endale maja ja pidid tagasi maksma ainult intressi. Ja öeldi, et põhiosa maksate siis, kui saate aina. Inimesed olid rõõmsad, et nad said endale maja aina ja maksid seda intressi. Aga reaalselt omand ei kandunud neile üle aina. Nad lihtsalt maksid aina. Ja enamusel nendest puudus ka plaan selle kohta, kuidas maksta tagasi põhiosa. Ja mis on selle asja nagu olemus? Olemus on selleks, et inimene peab saama aru, et tagasi ta peab maksma selle summa koos intressiga. Et kas kui ta sellel perioodil saab vara kasutamisest mingit kasu, kui tal on sellest mingi mõte, siis ilmselt tasub laenu võtta. Kui tal nagu reaalset sissetulekut tänu sellel asjal ei suurene, siis tal ilmselt ei tasu seda laenu võtta. Nii, läheme edasi järgmiste mõistetega. Ja mingil kujul, koduülesanne, slaidilt number 15, uurige oma panga laenukalkulaatoreid. Uurige neid lihtsalt ja vaadake millise olemusega laenu Sampo Nordea, Sved, SEB, et millise olemusega laenu nad teile välja annavad. Nii. Kolmas põhimõiste on immateriaalne põhivara. Kui tavalisel varal on igal ühel on nagu hind, mida me oskame hinnata. Me näiteks oskame hinnata, kui palju maksab näiteks mets. Saab hinnata. Hindaja läheb metsa, vaatab, kui tihedalt puud kasvavad on ju, kui jämedad puud on ju. Kogenud spetsialist oskab öelda, kui palju maksab nende puude väljavedamine, kui palju saab sealt reaalselt laudu ja nii edasi. Näiteks saab hinnata ka majaväärtust. On maja, Kadriorus ja kas eelnevate tehingute või muu metoodika põhjal, enamasti eelnevate tehingute põhjal saab hinnata, kui palju selline maja võiks maksta.
ruutmeetrite alusel, asukoha alusel ja nii edasi. Ka autoväärtust saab hinnata. Ja kõik see on materiaalne vara. Kuid eksisteerib ka mittemateriaalne vara. Näitena mitmesugused uurimiskulutused. Kui meil on kaks firmat, ja kaks firmat ja ühes firmas on nagu siuksed keskmised vennad ja teises on mingid siuksed jõletumalt targad vennad, me saame aru, et need jõletumalt targad vennad tarkade vendadega firma maksab rohkem kui nende keskmiste vendadega firma. Et kui meil on need targad mehed projekteerivad midagi, mõtlevad arvutiprogramme välja, on juristid, siis on midagi, mille eest makstakse. Ja see midagi on immateriaalne põhivara. Siia alla kuuluvad uurimiskulutused. Millised need võivad olla? Üks näiteks Saksamaal üks firma, mida ma kulutasin, kus ma käisin, siis seal oli üks mees, kelle nimi oli Lottar ja Lottar oli hästi tubli liimide väljamõtleja. Igasugu liime ja nakkuvaid materjale ta mõtles välja ja tegi neist, ütleme, siukseid kleeplinte, mitte tavalisi kleeplinte, aga mingitesse eri olukordades kasutatavaid kleeplinte. Keemiainsenerina oli tegu. Ja arusaadavalt see firma oli suuteline tegema asju. Aga meil on vaja ka hinnata, kui me firmat hindame, firmat ostetakse, müüakse, siis seda, kui palju seal sees on nii öelda mitte materiaalsed komponent. Litsentsid, arengu väljaminekud, patendid, kaubamärk ja suhteliselt raske on seda hinnata. Veel kord, kerge on hinnata materiaalseid väärtusi. Raske on hinnata mitte materiaalseid asju. Kui targad need inimesed ikkagi on. Raske on ka hinnata seda, mida ostetakse. Mida täpselt ostetakse, kas ostetakse nende vendade koostegemist, kas ostetakse seda, et mingi spetsialist on neist väga kõva. Kuidas seda kasvatada? Kas see on omaette nipp, et millal see firma muutub, millal firma väärtus kasvab ja millal ta langeb? Sellest me saame aru, et kui firmasse võetakse näitena, et kui restorani võetakse uus peakokk ja antud peakokka näol on tegemist märkimisväärselt hea kokaga, siis on selle firma väärtus märkimisväärselt kasvanud. Me kõik saame aru aina sellest. Kuid kuidas seda täpselt hinnata, see on keeruline. Et meelde jätame siit, täitsa asjalik jutt oli Hiiuma ametikoolil, oli see lihtsalt ära seletatud. Et mis asi on immateriaalne põhivara ja kuidas seda määratletakse ja hinnatakse. Et vaadake ka seda linki. Nii. Meeldejätuna immateriaalne põhivara. Tuleme nüüd lihtsamate mõistete juurde. Ja lihtsamad mõisted on inimesele aru saadavas keeles. Esimene neist on vara. Ja vara on mingi rahaliselt hinnatav asi või õigus. Asi on selge, asi on mingi füüsiline
füüsiline ese või objekt, mida me saame, puudutada. Õigus on mingi õigus, mida on võimalus realiseerida. Näitena, kui ära Putkema laenas mulle 10 eurot, siis temal on minu vastu õigus saada tagasi 15 eurot, sest me leppisime kokku. Et tavaliselt sellistel puhkudel on see, et tema annab mulle 10 eurot ja siis mina peaks andma vastu võlakirja, et nädala pärast saab ta tagasi 15 eurot. Ja see võlakiri ongi õigus. Õigus saada kelleltki raha. Näiteks, kui me oleme maksu enam maksnud, siis meil on õigus saada maksuametilt raha tagasi. Me saatsime kauba välja. Kõige levinum õigus on see, et me saatsime kauba välja, aga kauba eest ei ole veel tasutud. Et siis meil on nagu õigus saada selle eest kauba eest hinda. Nii, kohustus. Kohustus on raamatupidamise kohuslasel lasub rahaliselt hinnatav võlg. See on võlg, mis meil on kellegi ees. Mina olen ära Putkemaale võlgu nii ja nii palju. Oma kapital on varade ja kohustuste vahe. Et kui meil on varad, kui meil on näitena, et meil on vara, see vara on auto, on ju, auto ja tema väärtus on näitena 10 000 ja siis meil on võlad, võlgu on kusagil 8 000, siis me saame öelda, et oma kapital on 2 000, et kogu sellest varast, mis meil on ju, oma kapital. Kogu sellest varast, mis meil on, 80% on võlgnike võlaga ja 20% on oma kapitaliga. Jah, liisingut on kaks asja. Üks nendest on see samunegi kapitaliliising ja teine on kasutusliising. Et tingimusel jah, et ta on meie enda oma. Sellest hoolimata võivad meil need võlad peal olla ja märkus on selles osas jah õige. Majad näiteks, majad enamasti on inimeste omad, aga suur pangalaen on üleval. Nii, tulu. Tulu on aruande perioodil sisse tulnud raha, millega kaasneb varade suurenemine või kohustuste vähenemine. Et kohustuste vähenemine tähendab vanade võlgad ära maksmine ja see suurendab omaniku kogu käsutuses olevat vara. Kulu on aruande perioodi väljaminekud, millega kaasneb varade vähenemine või kohustuste suurenemine. Et see kuludega koosneb kas see, et meie taskust läheb raha vähemaks või meie võlad kasvavad. Ja kasum on aruande perioodi tulude ja kulude vahe. Et kui tulud olid suuremad kui kulud, siis me saime kasumit. Ja kui tulud olid väiksemad kui kulud, siis me saime kahju. Nii, põhinõuded raamatupidamiskohuslasele. Esimene, ta peab korraldama raamatupidamisdokumente niimoodi, et need oleks korralikult säilitatud, et objektiivne info oleks aktuaalne. Aktuaalne tähendab seda, et ta peab vastama olemasolevale olukorrale. Et mida see olemasolev olukord tähendab? Juhul, kui meil on aasta jooksul toimunud mingid muudatused, näitena oletame, et me oleme mingi naftavirma,
Ja meie omand koosneb sellest, et meil on neli pütti, mingi terminal kuskil ja need pütid on naftat täis või mingi naftatooteid. Ja siis kui toimub näiteks nafta hinna ootamatu langus, odavnemine, siis see pütid täis naftat ei ole mitte selle hinnaga, millega me soetasime, vaid selle uue hinnaga, mis on turu hind. Meil ei ole võimalik realiseerida seda oma olemasolevat vara selle hinnaga, millega ta kunagi on soetatud. Siis oluline informatsioon peab olema kajastatud. Asjad, mis on firma jaoks olulised, mis võivad seda mõjutada. Juhtub seda, et meil on mingid nii, meil on bilansivälised kohustused. Näide. Me rentisime mingi pinna sõbralt. Kõrval oleva mingi maja haldusdirektor oli meie sõber või linnavalitsuses ja ta rentis meile hästi soodsalt pinna. Juhtus selline asja, et toimus kas linnavalitsuse vahetus või meie sõber läks ära. Sellistel puhkudel tekivad meil raskused sama hinnast midagi rentida. Ja see on juhtum, kus oluline informatsioon ei ole kajastatud firma paperites. Siis see samunegi informatsioon peab olema objektiivne, ta peab olema võrreldav eelnevate perioodidega ja kajastama korralikult raamatupidamiskohuslase finantsseisundit. Siis teine kohustus on see, et kõik finantstehingud peavad olema dokumenteeritud. Juhul, kui te käisite firma raha eest näiteks restoranis või midagi ostsite või mingid piletid, et need kõik tuleb säilitada. Ei ole võimalik sinna kirjutada, et ma ei tea, noh, näitena, et käisin välismaal, peavad olema piletid, miks te käisite seal, ja nii edasi. Et dokumentid peavad olema säilitatud. Kirjendama alt dokumentide või nende poolt koostatud koonddokumentide alusel kõiki oma majandustehinguid raamatupidamisregistrites. Pea raamat peab olema ka, kus need asjad on kirja pandud. Siis koostama ja esitama majandusaasta aruanded või muud finantsaruanded vastavalt seadusele. Nagu juba öeldud, et vähemalt korra aastas tuleb maksuametile esitada oma aruanded, siis raamatupidamisdokumente tuleb säilitada, et kui neid soovitakse kontrollida, siis on neid võimalik kontrollida. Ja mõningad nõuded veel, et neid saate täiendavalt lugeda, aga need olid kõige põhilisemad. Siis arvestus. Arvestus on see, et kuidas raamatupidamistehinguid kajastab. Ja variante on kaks. Üks on kassapõhine ja teine on tekkepõhine. Et selle kassapõhist võivad kasutada FIE-t teatava maali. Et seda on suhteliselt vähe kassapõhist. Ja kassapõhise arvestuse puhul kajastatakse majandustehinguid vastavalt raha laekumisele või välja maksmisele. Tekkepõhise arvestuse puhul kajastatakse majandustehinguid vastavalt majandustehingu toimimisele sõltumata sellest, kas raha on laekunud või makstud. Et mida see tähendab? Reaalselt tähendab seda, et oletame, et meil on mingi protsess. Mina müün näiteks härra Putkemale kartuleid, ja härra Putkema nõustub tonni kartulite eest maksma mulle näiteks 2000 eurot. Mina ilusti kirjutan oma raamatupidamisaruandesse sisse 2000 eurot saada härra Putkemalt. Sellisel puhul peaksin mina juba käibe maksu riigil ära maksma. Oolimata sellest, et härra Putkema pole mulle veel seda 2000 eurot maksanud, aga mina pean juba tegema firmana
firmana olen kohustatud maksuametile käibemaksu ära maksma. Et see tähendab, et tehing on nagu toimunud. Tehing on toimunud, mina olen teda raamatupidamises kajastanud ja mul on tekkinud ka maksukohustus. Et see on tekkepõhine raamatupidamine. Jah. Ma ei oska sellele vastata hetkel. Loogika ütleks, et esimene variant. Loogika ütleb. Aga veel kord on ju sajaprotsendiliselt ma vaataksin järele või küsiksin. Maksuametil on suhteliselt asjalik infotelefon. Maksuameti infotelefonil on suht koht, julgeks väita, suhteliselt asjalikud inimesed. Kui mitmetel firmadel on rumalad inimesed infotelefonil, siis maksuameti infotelefonil on päris targad inimesed. Algdokument on raamatupidamise algdokument, kus on kajastatud arvenumbrid ja teised olulised andmed firma kohta, registreerimisnumber ja nii, aasta aruande printsiibid. Raamatupidamisseaduse paragraf 16. Ja esimene neist on majandusüksuse printsiip. Et raamatupidamiskohuslane on see algühik. See algühik, kes teeb, müüb, ostab ja peab aruandlust enda kohta. Et see ei ole tema ise või firma ainuomanik füüsilise isikuna, vaid see on juriidiline isik. Raamatupidamiskohuslane arvestab oma vara, kohustusi ja majandustehinguid lahus oma omanike, kreditoride, töötajate, klientide ja teiste isikute varast, kohustuste ja majandustehingud.